Dammen an Dir Hären an all Frënn vum FC Déifferdeng 03, wëllkomm hei bei eiser Déifferdeng 03 TV Emissioun. Bei eisem éischte Reportage hu mir eis Scolairen en Aktioun gesinn. Hei puer Biller derzou. Knapp dass de Match ugefaangen hat, sinn d'Déifferdenger Scolaire schonn 1, 0 a Féierung gaangen, mee d'Kamera war nach net ageschalt. Mais pas comme ça là Mais regarde où est-ce que tu la donnes là Oh Hey C'est quoi ça Dës Woch hat eis Dammenekipp eng englesch Woch an dat géint Jonglënster L an d'Entente WMG. Eng gutt Woch, dat seet eis den Trainer, de Serge Bix an zwee vu senge Spillerinnen. Ah oui, elle lui prend les deux pieds. Oula, le... Allez, donne ta balle, voilà, joue avec. Voilà. Faut construire. Ah, dommage. 3, 4 et 1, 2, 1, quelque chose comme ça. Elle est belle, elle est belle. Elle est belle. J'ai dit qu'elle était belle. Hein. J'ai dit qu'elle était belle. Hein. Allez les filles Allez les filles Shoot C'était mérité, hein Oui. Plus de l'avant. Bien. Ok. Essaye de plus de l'avant. Sinon c'est super. Ouais. Ouais. Bien. Maja de Bilan vun vun der Hironn, also Hironn ganz fäerdeg ass se nach net, mee vum Championnat elo, ech menge mir hunn elo 11 Matcher gespillt, een Forfait an de Rescht 10 gespillt, mir hunn 19 Punkten, wat a mengen Ae ganz gutt ass géint, virun allem war et mol wichteg, dat mer eis do akklimatiséieren, virun allem géint déi grouss Géigner, dat mer gesinn, dat Niveau vun enger zweeter Divisioun op eng éischt Divisioun eppes anescht ass. Ech mengen do d'Meedercher hu sech vu Match zu Match era gesteigert, wat, wat, wat enorm ass. An dat huet elo gesinn, déi lescht 3 Matcher, do hu mer, do hu mer richteg Réussite och nach gehat, och deen, dee mat engem gudden Ofschloss am Championnat elo, déi, déi 5 Goler haut, dat war, dat war flott. Alors Aude, aujourd'hui on a joué notre euh, dernier match de la première partie de saison. Quel est ton bilan? Ech menge mir hunn eng relativ gutt Saison gemaach, och wann et um Ufank lo bësse schwéier gewiescht war, well mer déi éischt, déi stäerkst Ekippe vu Lëtzebuerg gespillt hunn, hu mer dono awer nach kéinten, konnte weisen, datt mer prett sinn, datt mer Capacitéiten hunn, fir och op engem héijen Niveau ze spillen an och e Konkurrent ze ginn. Alors Inès, c'était premier match euh, au Luxembourg. Quel est ton bilan Bon, tout d'abord, je voudrais dire merci voilà, à l'équipe de Differdange. Un premier challenge pour moi dans un nouveau pays, voilà, parce que j'ai débuté là-bas en France et par la suite, je suis ici depuis euh, le début de la saison. On a joué 11 matchs. Pour moi, le bilan, en tout cas avant la trêve, est bon. Et voilà, un bon groupe avec euh, plus ou moins, comme on le dit, la grinta, la cohésion. Et voilà, on arrive à faire quelque chose de bon. Et pour moi, le bilan, il est, il est bon parce qu'en 11 matchs, je pense qu'on a gagné 80% de nos matchs. Donc j'ai foi et je crois que la, à la, euh, les, les, les retours vraiment seront très bons. 5 buts. Ah, 5 buts et 5e place. Die Kirchen ah, okay. gagné contre wow. elle. Oui, oui, 5e. Mengen elo d'Championnat ass elo d'Hironn eriwwer, mee e Sonnde kënnt nach e ganz ganz, e Sonnde pardon, e Samsde kënnt nach e ganz ganz wichtege Match, ass d'Aachtelsfinall vun der Coupe de Luxembourg Damm. Spille mer géint Mäerzeg an ech mengen, wa mer déi och nach géife packen elo, wat wat machbar ass, wou ech och och zouversiichtlech si vun de Meedecher, wa mer déi Match géife wannen, dann hätte mer d'Hironn mat dem Kiischt um Kuch ofgeschloss an da kéinte mer eis preparéieren op eng op eng Véierelsfinall an der Coupe de Luxembourg Damm fir d'Réckronn. No der Lännerspillpaus war d'Affiche an der BGL Ligue, d'Jeunesse Esch géint den FC Déifferdeng 0, 3. No viller Ustrengung sinn leider déi 3 Punkten awer op der Grenz bliwwen. Bundesschaft déi grouss Freed fir engen ze felicitéieren haut, an zwar mécht den Andrea Geiger haut. Sou, mir sinn erëm um Enn vun eiser Emissioun ukomm. Wann der erëm bei der nächster wëllt dobäi sidd, da ginn ech iech Rendez-vous den 13 Dezember, wéi ëmmer owes um 9 Auer. Äddi, bis dann.